Grabe gilatay mas kahon. Grabe kursunada kay ba. Up. Grabe di basta-basta jud oh. Latay ba. Ah. Lah. Wow. Grabe idol bagi latay. Grabe oh. Gilatay na ning kanal oh. Ah. Whoop. Grabe gilatay masa. Nawar ko nito mga rider mga idol oh. Grabe ba. Wala tayo na ning gamay gendalan dulo. Oh. Grabe. Oh. Grabe balance pa balance. Sura na no. Grabe oh, gis palatay ba. Hop. Hop. Grabe para diray na jud ba. Kani pagkusunadahay na dyan ni. Pagkusunadahay. Grabe dulo. Makita dyan ang maki. Grabe. Whoop. Grabe oh. Kadlok. Grabe. Kay ka. Ning latay ka dre kol? Ha? Ning latay ka dre? Okay sige nilo. Ikapilang biyahe na nimo ni? Kalau ya sige no, perbiro gyud ako. Dito, pwede pa dito, kilit. Ha? Kilit. Ihog na lang, ito dito lang kaambak si Kason. Oh, kana. Grabe oh. Kaya lagi ka sumaki? Ha? Grabe. Kursunada na kayo ba? Hop! Kaya ninyo ni mga idol oh. Latay aning gamay ra kay daan. Pag mahulog kay idol sa kanal jud. Oh, panuko di mo kiting jud ba. Kaya ninyo ni. Oh. Grabe. Sa Philippines idol ha nilatay nang kanal oh. Gamay kay daan. Grabe.